Gimana mau bisa? Ini passwordnya salah. Ulang. Oh, pantesan nggak bisa. Ini remote AC. Ya. Siap ya. Nah. Ozen siap ya. Suster mau ikutan siap ya pakai coret-coret. Saya bawa coret-coret. Pak dokter pakai kalkulator. Ya. 25. Digelang terus. Biarin. Kok piknik di sini sih? Ya. Main sampai tutup-tutupin lu, mau semua pocong lu. Tikernya di bawah, baru diganjel batu biar nggak hilang. Nah. Ini kenapa piknik di sini sih? Bang. Nah, sini Bang, duduk Bang. Duduk Bang. Buat saya ya. Oh. Ye, akhirnya ada dua kuskus. Oh, adegan romantis. Buen, sakit tau kebetulan. Susi. Lu ngetok hidung gua kayak lu nanti. Kalau romantis tuh cium-ciuman, bukan geprak-geprakan. Lagian gak boleh masa cium-ciuman kayak Ipang Cupang lagi ketemu. Ih, lu mah. Kan biar kayak Cleopatra begini makannya. Comot, lu kata gua jamlang. Abang. Buahnya manis ya? Cobain deh. Cobain dah. Manis tau. Cobain, Bang. Kenapa nggak tahu pacaran kita bukan bang, pengen malah jadi jijik? Bang, ada pantun buat Abang. Apa pantunnya, Neng? Dengerin ya, Bang. Ini kasih tahu dulu nih, Dok. Nih, saya mau baru jadian nih, Dok. Oh. Awal jadiannya, Dok. Awal mula kenalnya dong, Dok. Emang kenalnya di mana? Awal mulanya, Dok, saya lagi parkirin motor, Dok. Ada pohon, saya goyangin, jatuh dia, Dok. Mau kasih pantun ya? Iya. Emang masih sepupunya nangka? Bang, saya mau pantun dulu boleh, ya. Boleh, boleh. Ada pantun buat Abang. Buat siapa? Buat saya, Pak Dokter? Buat ibu. Oh, iya. Iya, pantunnya apa? Iya. Ada hiu makan keju. Artinya? I love you, Rang you. Oh. Ada lagi nggak pantunnya? Udah habis, Bang. Udah habis. Ini hebat. Kenapa? Udah jadi OB, jadi tukang parkir, sekarang dagang gas. Nggak boleh gitu. Nih cewek gue. Barangan. Lihat no, mukanya imut. Lihat hidungnya kayak hapusan SD. Bang, maaf ya, Bang. Abang bilang tadi saya gas ya, Bang. Oh. Maaf, saya ini Nicki Minaj loh, Bang. Iya. Yeah. Gua berdua lagi ngomongin nikahan nanti. Oh gitu. Iya. Nih gua kalau berdua nanti nikah pengen tema makanan itu pesta kebun. Iya Bang, karena orang kaya Bang, bener barbecue. Makanannya apa? Barbecue gimana? Pesta kebun, makannya singkong, ubi. Ya, elah Bang. Terus singkong sama ubi. Lu bawa siapa sih? Itu bawa siapa Bang? Temen gue. Yang jagain nih. Kita jagain beca. Udah banyak yang nawar. Gue udah jagain. Udah pantasnya di situ. Julu ah. Mau ketemu dokter? Ketemu dokter? Iya. Namanya siapa? Hah? Namanya? Namanya? Udah tulis aja hamba Allah. Ini mah klinik, bukannya sumbangan pakai nama. Udah siapa kayak Ben Pulan? NN, NM. Sini. Pantesan banyak pasien yang nggak terdata ditulis hamba Allah semua. Biar nggak ada ria gitu. Biar kalau berobat tuh nggak sombong, nggak ria, Dok. Iya. Nih, penyakit sombong. Saya bawa nih penyakit. Penyakit. Orang. Oh, ini yang jago matematika. Yang bisa ngajarin si Selfie matematika. Wah, cocok. Mukanya kayak kalkulator. Ya. Kebetulan saya punya resepsionis, itu matematikanya agak kurang pinter. Namanya siapa? Mas Fauzan. Oh. Emang beneran jago matematik? Jago. Coba dites. Kalau nggak percaya, kamu ngitung, saya ngasih soal, Pak Dokter ngitung pakai kalkulator. Oh, boleh. Oke. Siap. Berapakah 20 ditambah 5 ditambah 20 ditambah 20 dibagi 2? 30. Wah, bener nggak? Ulang. Ya, Masih ketinggalan. Gimana mau bisa? Ini passwordnya salah. Ulang. Oh, pantesan nggak bisa. Ini remote AC. Ya. Siap ya. Nah. Ozen siap ya. Suster mau ikutan siap ya pakai coret-coret. Saya bawa coret-coret. Pak dokter pakai kalkulator. Ya. 25. 25 ditambah 5 ditambah 70 ditambah 12 ditambah 18 dibagi 2 berapa? 65. Wah. 65 boleh. Saya belum kelar nulis. Nah. Jangan. Lagi ya. Siapa yang paling cepat, dia yang menang. Oke. Untuk stage ini, poinnya akar 2. Oke. Oke. Siap. Siap, gue ikutan ya. Berapakah? Nasi goreng 2, sate ati 2, sama teh manis 2. Nasi goreng 2, sate ati 2, sama es teh manis 2. 18.200. Batu! Kagak bisa dia, kagak bisa. Ini kan ahli, ini bukan jaga warung. Ahli matematik ini, Pak. Saya belum yakin ini jago matematik. Bapak nggak percaya, ada foto-fotonya dia ini menang beberapa olimpiade matematika. Bahkan tingkatnya udah bukan nasional, tapi internasional. Internasional. Oh, lihat. Kamu yang mana? Kamu yang paling kanan ya? Tuh dia yang ada dikasih panah palanya. Oh, dikasih panah. Iya. Ah. Nggak bocor tuh panah dipanahin? Enggak. Ini Fauzan yang mana, Zan? Yang pakai jilbab. Bukan. Oh, nih Fauzan nih. Ini Fauzan. Oh, kirain yang di bawah kolong itu panahnya kalau hati-hati itu. Oh. Udah ganti foto yang lain. Ah, ini membawa nama Indonesia. Wow. Fauzan. Fauzan pernah menang Olimpiade Matematika di mana aja? Singapura dapat apa? Perak. India emas. Terus? Di Mampang dapat TV ya? Di mana? Gimana? Gimana? Olimpiade Matematika. Apaan? Di Mampang dapat TV, itu lagi family gathering. Itu door. Sudah berapa piala dan medali yang udah Fauzan kumpulkan dalam bidang matematika? Kurang lebih sih 10 atau berapa? 10? Iya. 15. Banyak ya. Biasanya? Nah, tapi dia... Iya. Lupa. Kenapa dia bisa matematika? Biar saya jawabin. Karena dia nggak belajar biologi. Nah. Saya. Ya udah, coba saya mau tes ya. Oke. Oh dokter kalau ngetes jangan susah-susah nih. Perjalanan. Oke, saya ikutan ya. Ayo selfie ikutan. Saya mau tes. Nih, mumpung ada ahli matematika. Oke. Dari Bandung ke Jakarta berjarak 200 km. 200. Kendaraan mempunyai kecepatan 100 km per jam. Oke. Pertanyaannya. Ya. Ada berapa jumlah polisi tidur? Bodoh amat. Saya. Agak sore dikit. Agak sore. Pada asar. Nggak ada Pak, nggak ada yang tidur. Saya lagi tugas semua. Udah jangan. Kamu ambil properti, saya mau tes bener. Yang pintar bisa jawab, gajinya saya naikin. Asik.